Adissiatz a totes e a tots, uèi per aquel novèl Espòrt d'aquí vau arretrobar Emma, una liceena de 17 ans que nos va far descobrir una de sas passions esportivas, lo tracabrancha. Anem, i anem. Adiu Emma! Adiu! Cossí vas? Quò vai. Donc es tu que me vas iniciar l'una de tas passions, lo trapabrancha. Òc. E dempuèi quant de temps practicas aquela activitat? Depuèi mon enfança. E qué t'agrada dins aquela activitat? L'adrenalina, ai lo vertige, mas es interessant de passar sas limitas. Començar l'activitat e veire amb lo responsable cossí s'equipar e cossí far per debutar l'aventura. Anem. Ben aquí, qu'anem s'equipar. Anem. Cossí s'apèla? Lo baudrier. Buti lo pè dedins? Òc. Òc. E aquò que me va permetre d'èsser en securitat sus las brancas. C'est ça. Òc. Es aquò. Bon. I a pas besonh de casque aquí? Non. Non. Donc cal aver lo mosqueton roge dins la man drecha e lo mosqueton negre dins la man esquèrra. E las cal pas jamai crosar e tocar entre elas, las cal daissar eluanhat. Anem, i anem, que nos espèra. Explica-me un bocin cossí fonciona, donc. Lo premier amb lo C. Amb lo C, donc lo primièr qu'es sus la man esquèrra, es aquí. Apujar sus lo boton. Pujar aquí sul boton, que fa la letra C. Coma lo mosqueton, amb lo D. Aquí, e la letra C. De possar a la verticala. Aquí, ben, e pujar, es bon. Ah, mas es aisit. Pousser lo mosqueton sus la còrda. Òc. La còrda. E avançar. Que me sentissi coma un peis dins son filet. Anem, ven aquí, pichòta, va. Aquí, aquí, aquí. Donc, hop, mosqueton numèro 1 dins la bocla, mosqueton numèro 2 dins la bocla, que me vau sus la balançoire, aquí. Ah! Ai pas trobat aquò dificil. Quò vai? Que fai pas paur? Ben, non, fins aquí, aquò va. Comenci a descobrir un bocin çò que mon còrs pòt far, a aver los reflèxes per poder aver una bona estabilitat e poder jonglar amb la fòrça e la tecnica. Donc, fins aquí es fòrt plan e ai enveja de continuar per veire fins ont pòdi anar. Anem. Me geti. Uah! Uah! Que dura! Aquí ei aisat, ei solament marchar. Fòrt plan. Oh, oh. Ah! Es pas tan aisit qu'aquò! Me sei enganada, qu'ei pas aisat. Non, non, te siás plan enganat, qu'èra pas aisit, eh? Venèm de far lo parcours mai aisat, aura fasèm lo mai complicat. Anem. Nous y vont. Allez. Hey! Anem, fòrça a tu, Emma. Coratge. Diga-nos un bocin, es aisit o pas? Non! Non! Mès es aisit, eh? Sabi pas perqué i siás pas arribat. E aquí per ieu. Tapa la vacheta. E tu, que t'agrada lo mai, que te plai lo mai dins aquela practica? Lo que me plai lo mai ei far de l'espòrt dins la natura, amb los arbres, los ausèus, e me vidar la tèsta, pensar a autra chausa. Es vertat que sèm completament desconnectats aquí. Ò. Pensem solament a respectar las consignas, perque i a mantunas causas a pensar. Cal pensar al mosqueton, pensar quora es una tiroliena, donc a plan butar, cossí s'apèla aquò, la polí. Ò. E donc cal demorar concentrat, e donc avèm la concentracion sus quicòm e oblidant completament lo rèste. T'agrada d'èsser aut tanben, d'èsser dins los arbres? Ò, ei impressionant. Ah, t'impressiona? Impressionant. Wouhou! Wouhou! Aquí qu'anem viste. Sabi çò que vos disètz, quina agilitat. Es de trabalh, eh? Adiu, brave monde! Sèm donc sus un espòrt d'aquí, en hautor, per una trapabranca. Oh! Anem, es acabat! Bah, te vau pas lançar de defi perque lo parcors èra dejà plan dificil. Mercé plan. Coma te sentiás? Ben, plan. A la debuta aviái un bocin d'aprehension perque coneissiái pas lo parcors. Pr'aquò es vertadièrament un espòrt. Devèm utilizar la fòrça, l'agilitat, la finessa tanben, cal se concentrar perque devèm tot lo temps pensar als mosquetons e tanben, donc, a la polí. E es vertat, soi d'acòrdi amb tu, es un biais de se vidar lo cap e d'èsser completament ailleurs e èra plan sympa. M'a agradat. E se vosautres tanben avètz enveja d'ensajar lo trapabranca, podètz i anar sens cap d'aprehension, perque avètz mantunes nivèls. Avèm vist de mainatges que fasián los meteis nivèls que nosautres. E donc vos aconselhi aquel loisir, qu'es tanben un espòrt. Doblidetz pas, un espòrt per totes e a cadun son espòrt. Al còp que ven!